Takbir intiqalat, dua tu niet zikir. Gimana makna niet zikir? Saja ulôn zikir. Makna niet zikir, ka saja ulôn zikir. Maknanya, watèe tatakbir nyan, teuingat lafai nyan, bahwa lafai geusunatkan lam seumayang, zikir intiqal. Nyang keujeuet lôn peugah seumayang. Nyoe Imam Ghazali peugah kon mantong seumayang payah beukhusyuk. Peue makna? Peue nyang tabaca beuteuingat keu seumayang. Hana entah lah kan. Tapi oleh ulama fiqah kan berat. Watèe ka geupeuphui lé ulama fiqah, bèk tapeuphui that-that. Watèe kheun brat, kadang-kadang sebagian besar ataupun sebagian mantong teuingat keu seumayang, nyang laén hana. Ha, teuingat ka sah seumayang, walaupun pahala nanti bak Allah Taala. Masalah bri pahala keu urusan Allah, keu urusan tanyoe. Nyang bak geubri lé ulama fiqah bacut. Hai peue geubri ulama fiqah kan, ka jeuet hana khusyuk mandum, hana teuingat mandum keu zikir, hana teuingat mandum peue nyang tabaca nyan, hai kana jeuet. Amat ada seumayang tanyoe pasang ju pilot otomatis. Lagèe apa pesawat, di Allahu Akbar, di pudek ki. Ka habéh ipo, ka habéh ipo, ka ipo nyan pasang pilot otomatis, jak je laén. Hai mana ji ulèe ada laén ju, hana teuingat peue nyang tabaca. Ha, ka Allahu Akbar, Allahu Akbar ju, lepai keu ju keudroe. Nyan seumayang keu seumayang pasang pilot otomatis. Hana khusyuk meulimong. Nyang keujeuet meunyoe ka tadai imum, sikureueng-kureueng watèe tabeupindah dari saboh bagoe keu bagoe laén, harôh taingat, han bateue seumayang. Allahu Akbar ka tapeugah jaroe. Nyoe bateue seumayang. Ka tapeurayeuk su, ka pasal peurayeuk, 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 peurayeuk su, Allahu Akbar, peurayeuk su. Nyang mana yue kasat, kasat. Mana yue kasat keu zikir, mana jih beuteuingat keu zikir, tanyoe tabeupindah. Nyoe ka beupindah rakaat, teuingat keu zikir. Kalau meunyoe peurayeuk su nyan, watèe tadai imum, si peurayeuk su, peue mangat jiteupeue lé imum kan? Mangat jiteupeue lé makmum. Bila geupeuma, tameukeusut peureulèe jiteupeue lé makmum, geupeuma. Ata geusunat peurayeuk, si mangat jiteupeue. Cuma lantaran nyan zikir seumayang, meunan teuingat keudroe bacut. Meunan teuingat keudroe bacut. Bèk watèe tapeuingat makmum, keudroe hana teuingat, teuingat keudroe, itu peureulèe tanyan. Nyan mantong makna niet bah. Nyoe dua beutôi. Ingat keu takbir intiqalat. Ya, kan nyan mantong. Nyan keu nyan. Keu zikir intiqal. Jadi dalam arti meunan keu nak dong, nak padong. Cuma bèk tadong keunan dong tapi, tapi entah. Dengan nyang peureulèe lôn peugah, nyang peureulèe hana. Hana, hana. Ingat saboh rukun. Lanjut. Nyan bak seumayang mandum. Bak seumayang mandum, beutôi. Laén tapasang otomatis sidroe watèe seumayang, teuingat saboh rukun sagai. Tapi meunyoe bak intiqal nyoe lantaran na peungaruh keu peuingat ureueng likot, maka setiap beupindah. Ha, walaupun na ureueng peugah treuk, jeuet sigoe beupindah sagai. Nyan kiwat lagi. Nyang muktamad setiap beupindah. Nyang muktamad setiap beupindah harôh teuingat. Meunyoe kira-kira kan biasa ni sembahyang ngon pilot otomatis, bèk nandang keu imum. Berikan benda peulara. Angka jih geupeulara ladôm ureueng, geupeulara droe keu imum daripada peulara droe imum. Jadi usahakan. Usahakan nyoe ka tadong imum nyan beuhati-hati that. Asai intiqal beuteuingat mantong nyang keu takbir, bèk lé pasang otomatis. Nyoe mungkin buat masa sembahyang bèk pasang otomatis tu. Seluruh peue nyang tabaca, beutateupeue nyang keu rukun, nyang keu sunat, nyoe nyang tabaca, beuteuingat keunan mandum. Usahakan berarti ada beulatih, biasa teulatih. Beulagèe nyan nyang keu. Nyang harôh jih latih nyoe bak nyang keu Imam Ghazali, bukan dia ju. Supaya ureueng bèk dibiarkan. Nah. Maka keu Imam Ghazali, hanjeuet aju hana khusyuk lam seumayang, entah. Bateue seumayang jih. Supaya bèk dibiarkan. Meunyoe ka hukum, nyoe pendapat sah seumayang dalam keadaan. Ban sah, ka lagèe nyan ju. Dikeubi ju peue nyang naik petang tu. Petang ni. Bak tapeurubah nyan bak tasawuf kheun. Rai kan. Saban tasawuf kan ka lagèe doktor kulét ngon doktor paru-paru. Ulama fikah, ulama tasawuf lagèe doktor kulét ngon doktor paru-paru. Kheun doktor paru-paru, droe nyoe payah ngieng pajoh TV. Nyoe anseb protein untuk paru-paru. Meusi-meusi kheun dokto kulét nyan pajoh eungkôt sie. Tamah brat kuram nyan. Oh, ka khilaf dua lagèe. Kai tanyoe ho tapeuubat ilèe. Ho tapeuubat ilèe. Nyang penting, oh, paru-paru ilèe penting teuubat. Bah, beuna kulét keudéh. Beuju kuram, nampak tagarok. Nyang penting. Ka puléh kulét treuk, ka puléh paru-paru, baru dah. Baru dah. Tapi kulét nyan até lah. Agak teulatih até kan, masalah laén.